আস্তে আস্তে কিন্তু আস্তে আস্তে কিন্তু আস্তে ধরে ধরে কাহিনী পাঁচ লাগা রং দেনি ধরে ধরে কাহিনী লাগা আর তো নেই তোমরা দেখনা আস্তে আস্তে খালি দেই জানা আস্তে আস্তে যাই মা রাংসাক नि जरनो गोबांमा जरदंबै नुकुं हुकुं नि जरनो खिबिबै सिलाइति दफान बगे चबामा खालाय aboni asol nahar mungmul bobo tongman nahar mung to nani iprasar ni yok sama engke abono chung aboni sutre no tabu bukhlai to nahar mung bai manmani to jawa pawa difference tongmano expectations by the actual manmani abu to difference umui no mano aikono chung chini je wan sugmani amo to yakari chini main target to iprasani hamkrai a samung no chung tabuk jora tong tai kesa lokoroni khutui belaino salkoloromai comment dong nung bodol no khobui noroni bodol joratei bodol kisa khakheglai khasumlai mani o mangli tabu bokaglaya o bo sapan bai sui kang o simuro je bodol kasini bisingono sajai kok salayo yakhaiba neni group vision hini gono bono Daniel group borongmana rani bedorma group borongmana manonto group o group ni awai platform kaisao sanung kaisana tui chirik jana ni musung jaka o kotai kambeli phabijak norno asuk bisik kubuk saput khari lepro community jan thamja chung tabuk chengdrop sei borong no to chung yakari yablei jotono tuino chung khlainai tini nangmani ingkha thansa a thansa ni lama no chung himui to abo baksa borong ni bukhao karjak mo haikeng ungjangmano tia chung kebono kariya chung thansan bagi phayo tini aro skagnan bagi phaya implement ni kok no kisa sengkai mana mo sengsa neni NLP accords TMB accords FTA accords kabangma accords tabuk bo kaisa bono implement ni o norok ni jebabe chukti khlai pajak obo boda khuk hapar bai thaisimu kumon kama hai toini gati mamani gati ngai kamano sa abo kamaya jat phainan bagi no tabu chung jonogon no loge tui tu omo gono songju tini ni main target ingke chung oro chini kabangma borok age samu thangkhru satok pidong kha kosto mangkha chinbagi mai khotsa songphon charika romjakha chobjakha a boroni suk dukho aboroni khuskhobo nanan bagi to tinin program abon bagi no chungomono malai ma pangdai neni kaham sini mongsa ani bung Upendra Riya secretary general NLFT mother organization chungke maro sinan bagi ang mono bu sairika